İnsanın iç dünyası, dış dünya ile olan ilişkisinde birleştirilmesi bir faktördür. Özgüven ve özsaygı, kişinin kendiyle ve çevresiyle olan ilişkisini derinden etkiler. İslam, bu içsel varlıkları ve sağlamlaştırmaya yönelik derin bir rehberlik sunar. İmanın nuruyla desteklenmesi ve özsaygıyı nasıl inşa edebileceğimizi ayırmak için, öncelikle konunun temellerine inelim. Özgüven ve özsaygı, insanın ruhsal ve psikolojik sağlığı için hayati öneme sahiptir. Özgüven, kişinin kendi yeteneğini ve geliştirdiği inancını ifade ederken, özsaygı ise kişinin kendine karşı duyduğu saygıyı ve değerini ifade eder. Bu iki özellik, insanın yaşamındaki başarılarını etkilerken, aynı zamanda iç huzurunu ve mutluluğunu da belirler. İslam, yoksulluk ve özsaygıyı geliştirmenin genişlemesini vurgulayan derin bir bakış açısı sunar. İmanın öğrettiği, insanın Allah'a olan güvenini ve değerinin anlaşılmasını sağlar. İman eden bir kişi, Allah'ın yaratmış olduğu mükemmel bir varlığın bilincindedir ve bu da onun varlığını arttırır. Aynı şekilde, İslam ahlakı insanının kendi değeri ve bakımına karşı olan sorumluluklarına özelliklerine yardımcı olur, bu da özsaygıyı genişletir. Özgüven, İslam'ın temel öğretilerinden biridir ve inananlar için oldukça önemlidir. İslam, insanın kendi değerini ve potansiyelini tanımasını ve bu bilinçle hareketin uygulanmasını öğretir. İman eden bir kişi, Allah'ın kendisine sunduğu yeteneklere ve imkanlara güvenir ve bu güven, kişinin büyüyüşünü artırır. Kur'an-ı Kerim, müminlere sürekli olarak Allah'a güvenmelerini ve ona tevekkül etmelerini öğütler. Mesela Enfal suresi 2. ayette şöyle buyurulur: Müminler ancak onlardır ki Allah anıldığı zaman yürekleri ürperir. Onun ayetleri kendilerine okunduğunda imanlarını uyarır ve yalnızca Rablerine güvenirler. Bu ayet, müminlerin Allah'a olan güvenlerinin ve bu güvenin desteklerinin nasıl artırıldığının bir göstergesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de desteğin kaynağının Allah'a olan güven olduğunu öğretmiştir. Bir hadisinde şöyle buyurmuştur: Bir kul, Allah'ın izniyle cesaret ve güç sahibi olur ve Allah'a tevekkül ederse, Allah ona yardım eder ve onu korur. Bu hadis, kalıcılığın tevekkülün ve Allah'a güvenin yaptığını açıkça ifade eder. Özgüvenin İslami temelleri, aynı zamanda insanın Allah'ın yaratılışındaki amacını ve değerini anlamasıyla da bulunabilir. İman eden bir kişi, kendi sınırları ve sınırları doğru bir şekilde incelenir ve bu bilinçle hareket eder. Allah'ın yarattığı her şeyin bir hikmeti ve amacına göre uygulanması, kişinin varlığını artırmak ve hayatta kalmakla karşılaşılan zorluklarla başa çıkmak yardımcı olur. Özsaygı, insanın kendi değerini tanıması ve bu değere saygı gösterilmesiyle ilgilidir. İslam, her insanın Allah'ın yaratılışındaki benzersiz değeri kabul edilmesini öğretir. Kişi, kendi sınırlarını ve sınırlarını kabul ederek içsel bir huzura kavuşur ve bu da özsaygıyı arttırır. Hazreti Ali, şöyle demiştir: Bir insanın kendine olan güveni, onun Allah'a olan güveniyledir. Bu, özsaygının temelinin Allah'a olan güvenin olduğunu açıkça ifade eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Bir kimse, başkası gibi olmak istediğini sevmedikçe, gerçek mümin olamaz. Bu hadis, insanın kendisini ve yaratılışını kabul etmesinin, özsaygının önemli bir parçası olduğunu öğretir. Müminler, kendi benliklerini sevip Allah'ın verdiklerini takdir ederler. İslam, işsizlik ve özsaygıyı yaymak için çeşitli yollar sunar. Namaz, oruç, zekat gibi ibadetler, insanın kendisiyle ve Allah ile olan bağını güçlendirir. İbadetler aracılığıyla Allah'a yakınlaşmak, kişinin iç huzurunu ve artışını arttırır. Ayrıca İslam ahlakını, insanın karakterini güçlendirmek ve özsaygısını korumasına yardımcı olur. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu şöyle buyurmuştur: Bir insan, hakkı ve doğru yolu korunduğu süre boyunca, ne zaman bir hesapta sabitlenir ve net bir şekilde hareket ederse, Allah onun kalbini güçlendirir ve ona izin verir. Özetlemek gerekirse, İslam'ın öğretileri ve özsaygıyı geliştirmenin temel yapılarıdır. İman eden bir insan, Allah'a olan güveniyle kendine güvenir ve değerini bilir. Bu güven, Allah'a teslimiyet ve tevekkül ile daha da pekiştir. Özsaygı ise, Allah'ın yarattığı mükemmel bir varlık olarak insanın kendi değerini tanımasıyla başlar. İslam, kişinin iç dünyasını şekillendirirken dengeli bir yaşam sürmesi için rehberlik eder. Özgüven ve özsaygının güçlenmesi, yalnızca kişinin bireysel gelişimi için değil, toplumun da sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için önemlidir. Güçlü bir ekonomiye sahip olan bireyler, daha etkili liderler olabilir, çevrelerdeki insanlara ilham verebilir ve toplumsal değişim için cesur adımlar atabilirler. Özsaygısı yüksek olanlar ise, çevrelerindeki insanlara saygı gösterir, empati kurar ve adil davranır. Bu da daha uyumlu ve dayanışma içinde bir toplumun büyümesine katkı sağlar. İslam'ın öğretileri, takviyeleri ve özsaygıyı yaymak için çeşitli yollar mevcuttur. İbadetler, bağıntılı değerlerin yaşanması, toplumsal sorumlulukların yerine getirilmesi gibi pratik uygulamalarla birlikte, Allah'a olan teslimiyetin gücü de ön plandır. Bu nedenle, imanın gerginlikleri ve özsaygıyı inşa etmek, kişinin ruhsal, sosyal ve toplumsal açıdan daha sağlam bir temel üzerinde durmasını sağlar. Sonuç olarak, hayat ve özsaygı gibi hayati içsel değerler, Müslümanların yaşamlarında İslam'ın öğretileriyle birlikte şekillenir.
İslam, bireyin iç dünyasını güçlendiren derin bir özgürlük sunar ve imanın cömertliğini ve özsaygıyı inşa etmeyi, kişinin ruhsal, sosyal ve toplumsal açıdan daha sağlam bir temel üzerinde durmasını sağlar. Özgüvenin ve özsaygının İslami temelleri, iman eden bir kişinin Allah'a olan güvenini ve kendi değerinin anlaşılmasını içerir. Kur'an'ın pek çok ayeti ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri, müminlere Allah'a tevekkül etmelerini ve ona teslim olmalarını öğütler. Bu güven, insanın içsel bir gücü ve huzuru bulmasına yol açar. İslam aynı zamanda insanların diğer insanlarla uyumlu olanlarını şekillendirir. Müslümanlar, Allah'ın yaratmış olduğu insanın değerini ve saygınlığını kabul ederler. Bir kimse, Allah'ın yarattığı bir varlık olarak kendi değeri ve diğerlerinin değeri anlanabilen, içsel bir huzura ve özsaygıya sahip olur. İbni Arabi Hazretleri, özgüven, Allah'a güvenmek ve onun hükmüne teslim olmaya başlar, diyerek, özgüvenin temelinin Allah'a olan güven ve teslimiyet olduğunu vurgular. İmam Gazali Hazretleri, özgüven, Allah'ın yarattığı her şeyin içinde kendi değerinin bulunmasıdır, derken, insanın kendi değerini ve potansiyelini Allah'ın yaratılışındaki hikmette görmesinin arttığını vurgular. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, kendi derinliğine inmeyen kimse, yüzeydeki dalgalar gibi savrulur gider. Beyitleriyle, kişinin iç dünyasını keşfetmesinin ve kendi değerinin tanınmasının arttığını vurgular. İmam Şafii, özgüven, kendi kusurlarını görmeye başlar ve kusurlarını kabullenmekle devam eder. Böylece, kişinin kendisini olduğu gibi kabul ettiğini ve kendi eksikliklerini görmediğini vurgular. Hazreti Ali Kerremallahu veçhe, bir insanın kendisine olan güveni, kendi bilgisinden gelir. Bu noktada, kişinin kendi yeteneğine sahip olduğu güveninin bilgi ve bilinç düzeyiyle arttığını ifade eder. Bu alimlerin sözleri, özgüvenin temelinin Allah'a güveni, kendi değerini tanıma, kendi kusurlarını kabul etme ve etkilere dayalı bir dayanıklılık olduğunu vurgular. İslam alimlerinin bu öğretileri, müminlere içsel bir güç ve verimlilikleri kazanmaları konusunda rehberlik yapmaktadır. İslam alimlerinin öğretmelerini öğrenmelerini ve onların rehberliğini takip etmeleri, içsel ve ruhsal gelişimlerimiz için son derece önemlidir. Yıllık bilgelikleriyle, derin anlayışlarıyla ve ilahi ilhamlarıyla İslam alimleri, insanlığa yol göstermiş ve yaşamlarımızı şekillendirirken bize büyük bir rehberlik sunmuşlardır. Özgüvenin temelinin Allah'a olan güven, kendi değerinin tanınması ve içsel huzurun korunduğunu vurgulayan İslam alimlerinin öğrettiği, bizim hayatımızı doğru bir şekilde yönlendirme konusunda önemli ipuçları sunuyor. İslam alimlerinin öğrendiklerini ve öğrettiklerini çoğaltmak, içsel bir güç ve dayanıklılık kazanmamıza yardımcı olur. Onların derin bilgisi, anlayışı ve ilahi ilhamı, içimizdeki bir huzura ve sağlam bir çabalara ulaşımda bize yol gösterir. Bu nedenle İslam alimlerinin öğretilerini dikkatle dinlemeli, anlamalı ve hayatımızın her alanında uygulamalıyız. İmanımızı finansal olarak ve içsel gelişimimizi ilerletmek için İslam alimlerinin öğretilerine sıkı sıkıya sarılmalıyız. Dolayısıyla ruhsal olarak gelişirken içsel bir denge ve huzuru zengin bir şekilde öğreniriz. Bizler Müslümanız ve Müslümanca bir bakış açısıyla dünyaya bakıyoruz. İslam, işimizi ve özsaygımızı sürdürebilmek için gereken araçları sunar. İmanımız, paramızı ve özsaygımızı pekiştirirken, aynı zamanda bizi insanlar arasında daha pahalı, adil ve yardımsever birer kişi haline gelir. Sonuç olarak, Müslümanlar olarak, içsel gücümüzü ve çabalarımızı imanımızın geniş kapsamlı inşa stratejisi. İslam'ın rehberliğiyle, içsel zenginliğimizi ve toplumsal huzurumuzu sağlamlaştırabiliriz. Özgüven ve özsaygıyı öğrenmek için imanın yolunu takip etmek, hayatımızda derin ve kalıcı bir etki yaratır. Bu nedenle İslam'ın öğretilerine sıkı ve sıkıya sarılarak, ekonomili ve özsaygılı bir hayat sürmeliyiz.